Shalom menyadi dalam Yesus Kristus terubah aku meri selamat hari apai ngagai semua kitai bala apai dalam taun 2021 tu. Tajapan maya tu menyadi maya pandemik, nyadi aku arap ke kitai semampai ingat ke Tuhan dalam pengidup kitai. Nyadi jaku Tuhan ti dia bai aku baka ke sehari tu iya nya dalam Joshua bagi ke-1 ayat 5 ngagai ayat ke-9. Munyi tu ku jaku Tuhan, Joshua, nadai orang ulih ngalahka nuan sepemanjai umur nuan. Baka aku ti udah enggau Moses, baka nya mega aku deka enggau nuan. Aku enda ngelengkaka nuan tauka ninggalka nuan. Nuan enda tau enda kering sereta berani, laban nuan deka nguluka orang tu ngambi menua ti udah disemaya Aku ngagai aki ini sida. Tang, anang enda kering sereta berani, lalu ngasika semua adat ti diberi nembiak Aku Moses ngagai nuan, anang limpang ari adat nya, ngambika nuan mujur di sebarang endur nuan bejalai. Anang ngetu macha bup tu, nya baru nuan deka nyadi kaya raya sereta mujur di sebarang endur nuan bejalai. Kingatka jaku aku ti ngasuh nuan kering sereta berani. Anang takut tauka lemi semengat. Laban Aku, Tuhan Allah Taala nuan, bisi enggau nuan di sebarang endur nuan bejalai. Nya jaku ari jaku Tuhan ti dibacha kitai menyadi. Menyadi dalam Tuhan, aku empu bisi bempu siku apai ti kering sereta berani. Ba pengidup aku, Apai aku nadai lebuh umur iya 94 taun. Nyau. Udah chukup tuai. Lalu tudah iya nadai kena ke bulan dua taun 2020 iya nya maya taun baru Cina taun nyin kemari. Nyadi sebedau MCO digaga ba menua kitai. Kebuah aku nyebut apai aku siku orang ti berani sereta kering menyadi laban iya ulih nupi, iya ulih ngibun, iya ulih nyaga kami sebenar iya semilan iku. Au tang tinggal tujuh laban dua iku nya tadi nadai. Lalu semua kami udah besai magang. Menyadi dalam Tuhan, aku bempu siku apai ti kering sereta berani ba pengidup aku. Apai aku nadai lebuh umur iya 94 taun. Kira ke chukup gayu meh apai aku. Tudah iya nadai uh, kena ke bulan 2 taun 2020 nya kemari. Iya nya sebedau MCO COVID tu digaga ba menua kitai. Kebuah aku nyebut menyadi apai aku siku orang ti kering sereta berani laban iya ulih nupi kami menyadi tujuh iku. Sebenar iya kami semilan tang dua iku nya nyadai. Au lalu semua kami nya tadi udah besai magang lalu udah niri ke rumah tangga kediri empu. Enti enda kering sereta berani pelaba aku sigi iya enda ulih ngintu nyaga kami menyadi enggau manah. Tang puji Tuhan laban Tuhan meri apai aku pengering sereta pemerani betapi ke penanggul dalam dunya tu. Taja pan apai aku udah nadai, menyadi aku meri selamat ari apai ngagai apai aku ti udah ngemesaika aku enggau nyaga aku enggau manah lalu meri aku sekula ti naka ulih Aku meh au maya nya. Nyadi puji Tuhan pemanah enggau pementas apai enggau indai aku. Datai ke aku menyadi udah nyadi apai ke empat iku anak dalam pengelama 35 taun. Laban dua taun nya tadi aku bedau nyadi apai, udah bebini tang bedau bisi anak. Nya alai dalam pengelama 35 taun aku udah nyadi apai. Nyadi menyadi dalam Tuhan aku bisi pengering. Aku bisi pemerani kelebih agi menyadi dalam napi penguji penanggul ti nyadi dalam dunya tu. Taja pan bisi penguji nyadi, laban Tuhan meh ti meri aku pengering, ti meri aku pemerani terus mansang ke mua napi utai ti bisi dalam dunya tu baka Joshua enggau Moses betapi enggau munsuh, betapi enggau orang di menua ti digagai sida iya menyadi, iya nya menua Kanaan ti disemaya Allah Taala ngagai Joshua enggau Moses diempu orang Israel. Pia mega, aku muji Tuhan laban Tuhan meri aku pengering sereta meri aku pemerani. Pia mega aku arapka menyadi dalam Tuhan, nuan mega bisi ngembuan ati ti kering sereta berani dalam Tuhan. Nya alai menyadi tu jaku Tuhan ti diberi Tuhan tauka diberi Moses ngagai Joshua. Tuhan madah ngagai Joshua, Ba genteran ti dibacha kitai tadi menyadi, ku iya madah, Joshua, nadai orang ulih ngalahka nuan sepemanjai umur nuan. Baka Aku ti udah enggau Moses, baka nya mega Aku deka enggau nuan. Aku enda ngelengkaka nuan, lalu Aku enda ninggalka nuan. Menyadi dalam Tuhan, nama utai ti ngasuh Joshua tu tetap kering sereta berani, nyingkang ke mua nguluka orang Israel pansut ari menua Ejip ngagai menua Kanaan menyadi ngambi menua Israel menyadi rambau nya kelia, iya nya sida iya betuaika Tuhan. Sida iya arapka Tuhan. Lalu kelimpah ari nya menyadi, bisi beberapa kebuah nama kebuah tadi Joshua kering sereta berani datai ke iya ngambi menua nya. Lalu keterubah iya menyadi, iya nya laban Allah Taala besemaya besereta tauka enggau Moses enggau Joshua sepemanjai dalam seduai iya ngagai menua nya menyadi. Au ba ayat kelima. Pia mega aku arapka kitai iya nya menyadi dalam Tuhan. Kitai ingatka Allah Taala bisi enggau kitai dalam pengidup kitai. Napi penguji, napi penanggul dalam dunya tu menyadi. Amen. Aku arapka kitai tetap kuat, tetap mansang dalam Tuhan. Besama enggau Tuhan, kitai ulih. Lalu aku pechaya menyadi enti kitai semampai ingatka Tuhan dalam pengidup kitai. Semampai ngingatka Tuhan besereta enggau kitai. Taja pan kitai enda meda iya enggau mata kitai, enda ulih negu iya ngena jari kitai. Tang Tuhan kitai nya bisi besereta enggau kitai menyadi. Amen. Lalu kedua, utai ti ngasuh Joshua kering sereta berani menyadi. Ukai semina Allah Taala nya tadi besertai enggau iya. Tang Tuhan mega madah, Iya enda ngelengka tauka ninggalka Joshua. Lalu pia mega menyadi dalam Tuhan, Allah Taala mega enda ninggal, Allah Taala mega enda ngelengkaka nuan enggau aku sebagai apai dalam dunya tu. Taja pan penguji nyadi, taja pan penguji nya bisi, aku arapka menyadi Tuhan bisi enggau kitai, enda ninggal, enda ngelengkaka kitai. Amin menyadi. Aku arapka kitai ngingatka jaku Tuhan tu. Besama Tuhan kitai ulih. Enggau Tuhan, besereta enggau Tuhan, kitai ulih napi nama pun penguji dalam dunya tu menyadi. Lalu ketiga, utai ti ngasuh Joshua tetap kering sereta berani, iya nya iya ngembuan, iya enda tau enda ngembuan ati ti kering sereta berani. Tu utai ti diasuh Tuhan. Dikembuan Joshua. Pia mega menyadi dalam Tuhan awakka kitai enda tau enda ngembuan ati ti kering sereta berani. Taja pan menyadi dalam Tuhan bisi orang nya madah Tuhan besereta enggau kitai, Tuhan enda ninggalka kitai, Tuhan enda ngelengkaka kitai. Tang menyadi dalam Tuhan bisi ga kitai nya tadi takut, agi irau, agi rawan laban Tuhan nya tadi enda dipeda enggau mata. Laban Tuhan nya tadi enda ulih dipegai ngena jari. Lalu nya utai ti ngasuh kitai takut, ngasuh kitai irau, ngasuh kitai rawan. Mansang ke mua dalam dunya tu napi penguji, napi penanggul dalam dunya tu menyadi. Nya alai menyadi dalam Tuhan baka orang Israel, okay, dulu menya sida nyu nganu Moses, ngelaban Moses. Sida irau, sida takut. Takut ke nadai pemakai, nadai utai diirup. Lalu pia mega takut ke pengidup sida iya enda mujur. Lalu sida iya madah ngagai Moses, Oh, manah agi kami tinggal di menua Ejip. Enda nitihka nuan mati di menua Ejip ari ti napi penusah. Tang menyadi dalam Tuhan, taja pan sida iya kih, taja pan sida iya liat ati, tang sida iya ningaka jaku Tuhan ti diberi Moses ngagai sida iya. Mut-mut meh sida iya, irau meh sida iya, takut meh sida iya. Tang Tuhan meri mujizat lepas mujizat, kereja ajih lalu mayuh kereja ajih dipeda sida iya menyadi diasai ke dalam pengidup sida iya. Lebuh sida nadai pemakai, Tuhan meri pemakai. Lebuh sida nadai ai irup, Tuhan meri ai tai diirup sida iya. Lebuh sida iya nengah tasik menyadi tasik nya tadi enda ulih diperaka, Tuhan magi tauka melah tasik nya nyadi dua. Tuhan nyertai sida iya. Tuhan nyempulang sida iya. Lalu utai keempat menyadi, utai ti enda tau enda dikembuan kitai, iya nya kitai enda tau enda ngasika Tuhan, ngasika adat, ngasika semua pesan tauka jaku Tuhan dalam pengidup kitai ba ayat ke-7b. Nya menyadi utai ti ngasuh kitai tetap kering sereta berani dalam Tuhan. Kitai enda tau enda ngasi sereta nitihka jaku Tuhan dalam pengidup kitai. Amen menyadi. Taja pan asai kitai nya tadi lama enda datai ke gerija, nadai begumpuru besama-sama begulai menyadi. Tang ku arapka kitai tetap ngasi ke semua pesan Allah Taala iya nya Bup Kudus. Enti kitai ti apai menyadi deka mujur dalam semua pengidup kitai, nya meh utai ti patut digaga kitai. Kitai nya tadi ngasika jaku Tuhan tauka adat Tuhan dalam pengidup kitai. Lalu iya kelima menyadi, kelimpah ke ari kitai nya tadi ngasi ke jaku Tuhan, kitai enda tau enda macha jaku Tuhan. Sereta belematika jaku Tuhan nya dalam pengidup kitai. Ba ayat ke-8. Anang ngetu macha bup adat tu, belematika iya siang malam, ngambika nuan ngereja semua utai ti ditulis dalam bup tu. Nya baru nuan deka nyadi kaya raja sereta mujur di sebarang endur nuan bejalai. Nyadi tu semaya Tuhan menyadi. Enti kitai deka mujur, enti kitai deka bisi bulih pengelantang, pemaik, ku iya madah tadi menyadi kitai enda tau enda macha jaku Tuhan lalu belematika jaku Tuhan nya dalam pengidup kitai. Nya alai menyadi dalam Tuhan jaku Tuhan nya ulih dibacha kitai, ulih didinga kitai. Okay? Ba YouTube kitai ulih ninga jaku Tuhan. Ba radio kitai ulih ninga jaku Tuhan. Lalu kelimpah ari nya kitai macha kediri empu dalam Bup Kudus ti dikembuan kitai. Lalu ke penudi tu menyadi ke penutup sekali baru jaku Tuhan madah ngagai kitai tauka ngagai Joshua menyadi ayat ke-9 Kingatka jaku aku ti ngasuh nuan kering sereta berani. Anang takut tauka lemi semengat, laban Aku, Tuhan Allah Taala nuan bisi enggau nuan di sebarang endur nuan bejalai. Peda nuan ditu menyadi. Tuhan besemaya enggau kitai. Iya deka seruran enggau kitai ba sebarang endur kitai bejalai. Tang siti aja utai ti dipinta Tuhan ngagai kitai menyadi, iya nya kitai mesti ka kering sereta berani. Anang takut tauka anang lemi dalam pengarap kitai. Amen menyadi. Nyadi penudi iya sekali aku meri sekali baru selamat Hari Apai ngagai semua bala apai-apai ba dini endur kitai diau. Aku arapka Tuhan merekatka kitai, ngibun nyaga ngintu kitai. diatu datai ke belama iya. Terima kasih. Tuhan merekatka kitai semua. Haleluya.